Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq, sinniisoq kiisalu ilaasortaq tunuarmata isumalioqatigiissitami sulineq maanna unittooqqasoq siulittaasup tullia Kuupik V. Kleist oqarpoq. Soorunalimi sulinerup kinguaallannissaanut naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Inuit nutaat toqqarneqartussaammata aammalu ilaatigut taakkua naatsorsuutigaara aallaqqaataaniit paasiniaqqaartariaqartassaaq. Nunatta Agiartortoqatigiivi juullernissaanut piareersartut ilaatigut aamma tusagaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut kommunit isumaqatiginninniaqataaffiginngilaat. Taamaasilluni 2020-mut aningaasanut inatsit atsioqataaffiginiarnagu aalajangerlutik. Maannalu kommunit tallimaasut aningaasanut inatsisissaq 2021-mut suliarineqalerpat minnerpaamik peqataatinneqarnissartik kissaatigaat. Qulaaninngaanniit taamaaliuinnassuusimik oqariartorneq iluatsinngisaannarnikuuvoq. Kommunit aningaasanut inatsisissamut tunngatillugu novembarip 20-ani atsioqataaniarnatik aningaasaqarnermut naalakkersuisumut nalunaaruteqarput. Kommunillu amerlanerusunik akisussaaffilerneqaraluarlutik 11 millionik koruuninik sipaarniarfigineqarput. Angorusupparput una ukioq manna pisoq ilinniarfigalugu aappaagu isumaqatiginninniarniviit aallaavigalugit bloktilskudilik isumaqatiginninniarnerit ingerlanneqartassasut, tassa angorusutarput pingaarneq. Aningaasaqarnermullu naalakkersuisup kommunit atsiorumannginnerat tunngavissaqanngitsutut naliliilluni novembarip 21-ani tusagassiuutitigut akissuteqarpoq. Siusinaartumik soraarnerussutisiaqartunut 2020-mi kommuninut ataatsimoortumik tapiissutaasunit 3,8 millionik koruuninik sipaarniarfigineqarput. Avannaatalu Kommuniani borgmesteri naapertorlugu Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akornanni 2021 tungaanut isumaqatigiissuteqartoqaraluarpoq siusinaartumik soraarnerussutisiaqalertunut tunngatillugu qulaajaanerit ingerlanneqassasut. Taassuma kingorna aatsaat førtidspensionistit eqqarsaatigalugit qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq aamma eqqartueqatigiissutigissagipput. Soorlu taannaannarluunniit takutippaa isumaqatigiissutaasimasut iluinnaani allanngortoqarsinnaasoq qalimu issiaqatiginngikkutta. Kommunit tallimaasut Naalakkersuisuniit kingullermi maajimi isumaqatiginninniarfigineqarput. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisullu kommunit 11 millionik koruuninik sipaarniarfigineqarnerat pillugu ima ilaatigut tunngavilersuivoq. Sakkortuumik oqaatigissagaanni nammaqatigiinnermut annikinnerusumik tapersiineruvoq. Vittus Qujaukitsoq taama oqarpoq nangillunilu. Aningaasanut inatsimmi oqimaaqatigiissitsilluni akisussaassusilimmik aningaasaqarnermut politikkeqarnerup attatiinnarneqarnissaa pisariaqarpoq. Tamanna oqallisissaanngilaq. Isumaqatiginninniarnernili kommunit peqataarusupput. Suleriuseq allanngortissinnaannginnatsigu aappaagumut taamatut oqariartortunga aappaagumut pinngitsoorata taamatut issiaqatigiilluta isumaqatiginninniartariaqarpugut isumaqatiginninniarnerit atorlugit. Aningaasanut inatsit 2020-moortoq Inatsisartunit novembarip 21-ani akuersissutigineqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasoq, sinniisoq kiisalu ilaasortaq tunuarmata isumalioqatigiissitami sulineq maanna unittooqqavoq. Tamanna siulittaasup tulliata Kuupik V. Kleistip oqaatigaa. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasoq Doris J. Jensen, sinniisuusimasoq ilaasortaasimasorlu novembarip qaammataani tunuarput. Taakkuli kingoqartissaannik toqqaasoqarsimanersoq isumalioqatigiissitaq suli ilisimatinneqanngitsoq Kuupik V. Kleistip oqaatigaa. Naamik, taamatut suli ilisimatinneqanngilagut. Tassami Naalakkersuisut ila toqqaasussaatit taanna. Doris J. Jensenip isumalioqatigiissitamit ilaasortaajunnaarnerminut ilaatigut sulinikkut atukkat pitsaannginnerannik isumalioqatigiissitallu pingaaruteqarnerata tunulliutinneqarnerannik tunngavilersuivoq. Tamanna isumalioqatigiissitami siulittaasup tulliata isumaqatigalugu oqaatigaa. Aap, isumaqatigaara aamma ataatsimiititaliami Ataatsimoorluta saaffiginnissutigivarput tamanna Naalakkersuisut. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitamit ataatsimoorlutik saaffiginninnerminni isumalioqatigiissitami sulinermi atukkatik naammaginagit oqariartuuteqartarsimasut Kuupik V. Kleist nassuiaavoq. Ilaatigut akissarsiaritinneqartut aammalu piffissamut tunngasumik atugassarititaasut taavalu aamma suliakkiissutip oqaasertalersorneqarneranut tunngasumik aamma allannguinissamut siunnersuuteqarpugut. Kuupik V. Kleistili isumalioqatigiissitamit tunuarniarani KNR-imut erseqqissaavoq. Qujanaq. Siulittaasup tullia najoqqutaralugu isumalioqatigiissitaq Naalakkersuisunut arlaleriarluni saaffiginnittarsimavoq. Kingullermik eqqaamanerlunngikkukku Inatsisartut ataatsimiilernerisa nalaani ukiaq manna saaffiginnissutigaarput. Saaffiginninnerilli suli kinguneqanngitsut taanna oqarpoq. Isumalioqatigiissitamit Naalakkersuisunut saaffiginnittarnerisa saniatigut Doris J. Jensenip ilaasortallu marluk tunuarnerat isumalioqatigiissitap sulineranut kinguarsaataasoq, taavalu aamma kingoraartaasussat aallartinissarnissaat kinguarsaataassasoq siulittaasup tullia Kuupik V. Kleist naliliivoq. Soorunalimi sulinerup kinguaallannissaanut naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Inuit nutaat toqqarneqartussaammata aammalu ilaatigut taakkua naatsorsuutigaara aallaqqaataaniit paasiniaaqqaartariaqassasut. Suliamullu killiffimmi aamma paasinneqqaartariaqassallutik. Isumalioqatigiissitamili ilaasortat Naalakkersuisut Inatsisartullu utaqqiinnaleqqallugit isumalioqatigiissitami siulittaasup tullia oqarpoq. Tassa nalunngiinnarpara Naalakkersuisut Inatsisartullu Inatsisartut ataatsimeeqqammernerani ulluni kingullerpaani allannguutissanik suliaqartut. Kisianni sukumiisumik suli ilisimanngilarput sorpiaat allannguutaanersut. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap tunngaviusumik inatsisissamut missingiut 2021-mi juunip ulluisa 21-anni naammassinissaanik anguniagaqaraluartoq isumalioqatigiissitami siulittaasup tulliata maanna ilimaginngilaa. Inuit innarluutillit ilinniarnissamut suliffeqarnissamullu allatulli periarfissaqartariaqartut Kalaallit Nunaanni innarluutillit piginnaanikitsullu kattuffiat isumaqarpoq. Inuit innarluutillit inuiaqatigiinni akuulersinneqarnerunissaat, suliffeqarnissaat aamma allatulli ilinniarsinnaatitaanerat nunat avannaamioqatigiit arfineq-marlunneersuusugut kingullermik Stockholmimiikkatta siunniupparput pingaartillugulu. KNIPK-p siulittaasua Hans Reimer oqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit nunarsuaq tamakkerlugu inunnut innarluutilinnut decembarip ulluisa pingajuat ulloritippaat. Dansk Industrip nunatsinni aningaasarsiornikkut periarfissanut nunani allaneersunik aningaasaleerusussinnaasunik soqutiginnilersitsiniaasarfiusumi ataatsimeersuartitsineranni aatsaat taamak soqutigineqartigaluni inuit 250-init amerlanerusut peqataapput. Dansk Industrimi siunnersorti Mads Quist Frederiksen naliliivoq. Aatsitassarsiornissaq siornatigut soqutigineqarnerusarpoq aammali allanut, soorlu attaveqatigiinnermut atortulersuutinut takornariartitsinermullu soqutiginnittoqartoq takusinnaavarput. Taamaammanuna Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimeersuartitsisugut. Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiornermi periarfissat oqaluttuariumallugit. Mads Quist Frederiksen oqarpoq. AIX Gold nalunami ammaaqqinnissamik pilersaarutilik akuuvoq. Aamma Kinamiut Zhenghe Resources takkupput. Taakkua Greenland Mineralsimut kuannersuarni saffiugassanik qaqutigoortunik piiaaffinni nunarsuarmi annerpaanngorsinnaasumi suliniuteqartumut aningaasaliisuni pingaarnerpaapput. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Amerikamiut præsidentiannik NATO-mi ataatsimeeqateqarneranni Issittoq pillugu oqaloqatiginninnerani kalaallinik peqataasoqanngilaq. Folketingimut ilaasortaatitatta Siumumeersup Aki-Matilda Høegh-Damip tamanna ippinnartoqartinngilaa. At rigsfællesskabet er bygget på. Mette Frederiksenip Issittoq pillugu naalagaaffik sinnerlugu Amerikamiut præsidentiannik oqaloqateqarnera Aki-Matilda Høegh-Damip nakeriallaatiginngilaa. Uanga isumaqarpunga paasinartorujussuaq pissutigalugu naalagaaffinngortinnata taamatut naalagaaffiusut naalagai taamatut naapitsillugu eqqumiinnginnami peqataatinneqanngitsunik. Itilleq Erklæring tassa Itillermi nalunaarut 2003-mi atsioqatigiissutigineqartumi nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassutilinni eqqartuisoqartillugu nunarput peqataatinneqartassasoq allaqqavoq. Isumaqatigiissullu sunniuteqalereersoq Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Taanna aamma takuneqarsinnaavoq nunarput peqataatinniarnerulernikuuaat taassuma kingorna nunanut allanut tunngatillugu. Kisianni soorlu taamatut nunani aqutsisut, naalagaaffinni aqutsisut naapinneranni uagut piumasaqarsinnaannginnatta naalagaaffiutinnata, taamaammat naalagaaffinngortariaqarpugut. Som skal forny samarbejdet på. Nunarput nunanut allanut tunngatillugu piffissami kingullermi peqataatinneqartartoq Folketingimi ilaasortaq naliliivoq. Soorlu massakkut statsministeriusup udenrigsministeriusullu peqataatinniarsarisarpaatigut Folketingimi ilaasortaasut, nalunngilara aamma peqataatinniarsarineqartartut naalakkersuisussutigut tamatigut Issittunut tunngatillugu. Nunarpulli aalajangiinerni suli ilaatinneqarnerulertariaqartoq Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Tassungalu piniarutta aqqutissatuaq ataasiinnaasoq taanna isumaqarpoq. Naligiissagutta nunarsuarmioqatitsinni eqqaaqissavara. Taanna naliginnik angusinnaannginnatsigu nammineq naalagaaffinngortinnata. Taamaammat isumaqarpunga taanna pingaaruteqartorujussuusoq angussallugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen pisumut tunngatillugu apersorusussimagaluarparput. Taassumali nunanut allanut naalakkersuisumut Ane Lone Baggerimut innersuuppaatigut. Taanna allakkatigut nassuiaavoq naatsumi ataatsimeersuartoqarnerani Kalaallit Nunaat immikkut eqqaaneqarnavianngitsoq ilisimatinneqarsimallutik. Aajuku qatserisartut Australiami nunap immikkoortuani New South Walesimi ulapputtut. Ikuallanneq annertusiartuinnartoq qatserisartut 2000-it qaminniarlugu qatseripput. We're putting out a spot fire. The next minute there's a 30-metre flame behind us. I mean, Ikuallattoq qaminneqarpat minutsi qaangiutiinnartoq tunutsinni 30 meterisut takitigisumik naarallattoqarsinnaasarpoq. Angummanniarneq ajornakusarpoq. Ikuallattoqarnerani illoqarfissuaq Sydney aamma ataasinngormalli putsumik pooqqavoq. New South Walesimilu sumiiffinni assigiinngitsuni qulingiluani ikuallattoqarnera pissutigalugu ikuallattoqarnerani ulorianartorsiornerpaaffittut qatserisartut nalunaarutigaat. Ikuallannerit annertusisimanerannut kiarujussuarsimanera sakkortuumillu anorlilersimanera pissutaasut qatserisartuni oqartussaasut oqarput. Inuillu pujuliortoqarneranit peqqissutsimikkut sunnerneqartut arlaqarput. Just over the last week, we've seen, Soorlu sapaatip akunnerata ingerlanerani issanngullutik anersaartorniarnikkullu ajoquteqarlutik nalinginnaasumiit 25 procentinit amerlanerusut napparsimavimmukartariaqarsimapput. Indiap kujataatungaani illoqarfiup Hyderabadip eqqaani angutit sisamat politiinit aallaaneqarlutik toqutaapput. Angutit sisamat arnamik sapaatip akunnerata siuliani pinngitsaaliisimasutut toqutsisimasutullu pasineqarlutik politiinit paarineqarput. Angutillu pinerluttoqarnerani susoqarsimaneranik nassuiaajartorlutik arnap toqungasup timaata nassaarineqarfianukaanneqarnerminni toqutaapput. Angutit politiinut saassussinerisa qimaariarnerisalu kingorna toqutaasimasut politiinit nassuiaatigineqarpoq. Juullernissaanut ullut 18-iinnanngorput, juullimullu piareersaatit assigiinngillat. Nunatsinni agiartortoqatigiit juullernissaanut aamma piareersarput. Meeqqat inuusuttullu Maniitsumeersut, Nuummeersut Uummannameersullu suleqatigalugit juullerpaluttunik tusarnaartitsinissaminnut piareersartut alakkarpagut. Saneqqullugu agiarpalaaq iseraannilu aajuku meeqqat inuusuttullu juullerpaluttunik atuillutik agiartut. Meeqqat inuusuttuaqqallu Maniitsumeersut, Nuummeersut Uummannaameersullu maani Nuummi Illorpumi katersuullutik sungiusarput. Aqagu sapaatiuppallu tusarnaartitsiniaramik. De skal jo spille sammen en gang imellem. Nipilersoqatigiittassagamik taava suliaqarpugut. Juullilermallu piffissaasimavoq juullerpaluttunik nipilersornissamut. Nipilersussaagut juullerpaluttunik illoqarfimmilu innuttaasunik nuannaartitsilluta. Nipilersuutinik tusarnaaraangatta misigissutsinik pilersitsisartoq tamatta misigeriissajunnarsivarput. Juullerpaluttunillu tusarnaartitsilluni qiimanartuusoq Hanne Søren V. Immanuelsenip misigisarpaa. Men musik kan jo fremkalde mange forskellige følelser. Nipilersuutit misigissutsinik assigiinngitsunik pilersitsisarput, aliasunnartunik attortinnartunillu nipilersortoqarsinnaavoq. Kisianni una juullerpaluttuuvoq nuannaarnermik pilersitsisartoq nipilersorusutsitsilersarlunilu. Taava tassa nipilersuutit nuannaarnartuupput. Nunatsinni agiartartoqatigiit Nuuk Centerimi aqagu nalunaaqutaq ulloqeqqarpat tusarnaartitsissapput. Hans Egedep oqaluffianilu sapaatiuppat tusarnaartitsissallutik. Napa Nunafonden kiisalu Sermeq Fonden aningaasaliisuupput. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. KNR TV-kkut aallakaatitassiaq sinerissatsinniit tassuugu arfineq-pingasoqeqqanut aallakaatinneqassaaq. Aliikkutassiarlu erinarsukkanik nalorsittaarinerusoq appiguk aamma unnummut KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavat. Taanna nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu tanneq pingasuniit aallakaatinneqassalluni. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.